Олоххутун биэрбит үтүө мааны дьоһун үлэһит үтүө дьоннорбут. От эһигини бу тэрэбиһиги тэрийбит тэрээһиммитигэр кэлэн кыттыыны олороргутуттан улахан диэн барҕа махталбытын тиэрдэбит, кэлбиккит иһин. Уонна бу тэрээһиммитин холбуу бүгүн бу муус устар сүүрбэҕис күнэ үлэ көмүскэлин күнэ эбит. Онон эһиги бары киин аппараат үлэһиттэрэ буоларгыт быһыытынан эһиги эмиэ дьон бу үлэһит дьон үлэтин көмүскүүр дьон буоларгыт быһыытынан эһигини итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна ону кытта холбуу бу Степан Баһылаев хопкуос тэриллибитэ биэһэн сылынан, Нестер Климович Антонов аҕыһуон сылынан уонна бу Ньурба оройуонугар уонна Маалыкай тыа хаһаайыстыбатын сылынан эһигини эмиэ итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Ото биһи бу маннык тэрээһиннэри тэрийбиппит бу ыраатта уже бэһистэ булбут буолла диэххэ дуу. Биһиги ыалбыт хоруппут диэн бу бу бэтэрээннэрбитин үлэлээһиччибит дьоннорбутун бу камераҕа устаммыт фондаҕа музейбытын хаҥатан фонда хааллараарыбыт уонна бу эһиги хаҥарбыт хаҥаларгытын барытын хурга тиһэн бу үйэтитээрибит ити мунньахтыыр Тыаллаах уруктаах мунньахтыыбыт. Онтон буоллаана халгыы мин тылы биэриэхпин баҕарабын. Вардон нэһилиэгин баһылыгын холбуйааччытыгар Леонид Владимировичка. Леонид туранын. Манна турун дэтирдик. Бүгүн нөө басталлах тыа бэтэрээннэрбит. Онно тылыгын үллэһидер товарыстар. То бастан тура дигиннемейти Наталья Прокопьевна курдук турамын эмиэ Мин этиэхпин баҕарар буолта эһиги курдук бу дьонноох маннык курдук үлэһит дьонноох буоламмыт бу бу билигин биһиги Бордоҥмут нэһилиэгэ тыатын хаһаайыстыбата чуолаан этэр буоллахха бу хороҕор мастаахпыт уонна ити сыспай сиэллээхпит күн бүгүн да иһин оройуон иһигэр элбэх ахсааннаах хаһаайыстыбалаах нэһилиэктэргэ киирэн олоробут. Ол курдук отто бу билигин бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктана сылдьар үүнэр көлүөнэ ыччаттарыгар уонна отто бу билигин баар оскуола бүтэрэр ыччаттар ыччаттарбытыгар бу биһиги сүбэҕитин-амаҕытын бэйэҕит ити этиилэргитин күүскэ этиниҥ уонна отто киллэриҥ диэн этиэх баҕарым бу бүгүҥҥү кэпсэтии барыта бу бу курдук видеокамера барыта уһуллар уонна отто инникитин биһиги Бу эдэр көлүөнэ тыа хаһаайыстыбатын үлэлиигэ үлэлииригэр бу эмиэ төһүү күүс буолуоҕа диэн саныыбын. Һэ буолла инники этэн тураммын баҕарабын эһиэхэ бу бүгүҥҥү көрсүһүүгүтүгэр уруккуну хойуккуну итии чэйдээх олороммутто астына дуоһуйа кэпсэтиҥ. Уонна бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ өссө эмиэ биир үтүө күнүнэн буоллун уонна эһиэхэ уһун дьоллоох доруобуй олоҕу уонна хаһан да ыалдьымаҥ, хаһан да хомуйумаҥ уонна доруобай дьоллоох буолуҥ диэн этиэх баҕарабын. Буллаана 62, 63 уонна сэттион, алтыонтан сэттионтан аҕыс сылларга дылы араадьыйаҕа биэрбит били биэриилэрэ, материаллара барытын тиһэрэ эбит паапкаҕа. Онтон мин кыратык манна ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын һэ. От ыйын үһүс күнэ Хэрэдээ. Бу буоллаҕына 73 сыллааҕы биэрии. Саҥарар Маалыкай, билигин истиҥ Степан Васильев аатынан колхоз паркомун секретаря табаарыс Габышев Я ыс бу ким эбитэ буолла биир билбэппит. От хомууругар бары күүһү диэн этиитин. Онто хомойуоҕа иһин бу киһи этиитэ манна киирбэтэх. Ону бу туоҕа тоҕо талланыллыҥ диир буоллаххына манна үчүгэй баҕайы били бүтэһигэр бу араадьыйа биэриитин бүтэһигэр тиһитинник хонуннары үксүн буоллаана хопкуос колхоз хонуннарын кэпсииллэр эбит манна бу биэриилэргэ. Онно буоллаана бу окко киириигэ биэрии бүтэһигин үчүгэй баҕайы сурук баар манна. Хас биирдии охсооччу, мунньааччы, кээһээччи үлэлии да туран, утуйа да сытан Жданов холкуоһу кытта куоталаһыытын умнуо суохтаах. Чэйиҥ, табаарыстар, бары күүһү окко. Ити араадьыйаны бу бу сыллааҕы ити араадьыйа биир ити итинник түмүктэммит. Уонна буоллаан манна же эмиэ туох баар. Ыал ийэтэ. Бу кыра оҕолордоох ыал ийэтэ оҕонньорун кэргэнин оттотор баҕаттан бэйэтэ оҕолорун быраҕан туран окко киирээти билэ окко киирбитин туһунан ийэм баар. Ол аата йыллыбата. Э тохтоо. Аха. Бу буоллаан аха хэттуон үс сыллааҕы. Онтон хэттуон хэтте сыллааҕы кэллэ. Маалыкай саҥарар, бүгүн тохсунньу балта күнүгэр чэппиэргэ олохтоох радионан уочараттаах биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү биэриигэ истиэххит комсомолецтар уонна ыччаттар Ленинскэй зачету туттарыыга соруктарын туһунан совхоз комсомольскай тэрилтэтин секретаря Христина Данилова этиитин. Ити эмиэ бу Данилова этиитэ эмиэ суох. Итинник ити били үлэлээн сылдьыбыт дьоннор тустарынан ити иһитиннэрэр буоллахха. Уонна чэ эмиэ хоппуос үлэтин көрдөрүүлэрэ, механизатордар тустарынан бу кырыыга кэпсээбиттэр, сүөһүлэһиттэрин, көрөөччүлэрин туһунан, сылгыһыттар тустарынан Маалыкай саҥарар, манан олохтоох радио уочараттаах биэриитин бүтэрэбит диэн. Ити курдук буоллаҕына эмиэ бу хасыллааный 64 сыллааҕа баар. Бу урукку колхоз саҕанааҕы туохтарга эбэһээтэлистибэ бөҕөтүн ылыналлар эбит дии да. Туохтааны бу холобур билигин истиҥ биһиги колхозпут комсомолецтарын социалистическай эбэһээтэлистибэлэрин биэриини 64 сылга биһиги комсомолецтарбыт ылыммыт эбэһээтэлистибэлэрэ диэннэр баран бу аҕыс пууннаах эбэһээтэлистибэ бөҕөтө бааллар. 64 сайыныгар 1500 туонна оту, 420 туонна хиилэһи бэлэмнииргэ иһин диэбит курдук түһэтинник туохтаан үгүс элбэх эбэһээтистибэ бөҕөтүн ылыналлар эбит. Ол туһунан баар уонна манна ханна үчүгэй баай туох баар этэ. Ааспыт өрөбүлгэ Маалыкай учаастагын 18 комсомолецтара уонна ыччаттара Дубуҥку учаастагар харыйа иҥнэтин бэлэмнээһиҥҥэ көхтөөх тахсыыны тэрийдилэр. Ыччаттар мээнэҕэ сүксүрүйбэтэхтэр эбит. Ити күн алта туонна сүөһүгэ эбии аһылык бэлэмнэннэ. Биир күҥҥэ элбэх буолбаат диэн. Оскуола оҕолорун тустарынан, инчэ бу халыҥ баҕайы паапка, ону хаһар киһи арааһа хопкуос туһунан элбэх материалы булуо эбитэ буолуо. Бу ити курдук. Ону ити интириэһиргиир буоллаххытына инни бартыйынан тураллар. Онтон көрүөххүтүн сөп. Уонна халгы оттон билигин да эһиги ахтыыларгытыгар эһиги кэпсээҥҥитин истэрбитигэр киириэххэйиҥ. Ол курдук отто бастакыннан бу хопкуос үлэтин хүрүнүн элбэҕи билэр киһиэхэ Вера Григорьевнаҕа. Мин манна оттоон ааспылаахха институтун көрөммөтөм. Манна үлэлээбитим. Онтон кэлин профсоюзка да үлэлээһин паркомҥа да үлэлээһин аҕыйах кэмҥэ. Сырдатар кабинет диэн баар, парк кабинет диэн ааттааччылар. Онно эмиэ үлэлээһин онтон кэлин ити ыһыллыы-тоҕуллуу буолбутун кэннэ үлэлэһэрбитин кэннэ миэстэ кинээс ыҥыран ылан экономистары бары баран хаалбыттар этэ. Пенсия барааччыта пенсия баран, барааччыта баран онон экономистар диэбитин иһин аны экономистаабытым экономист үөрэҕэ да суох буолла. Инньэ гынан тыа хаһаайыстыбатыгар Ол экономист үлэтэ дьиэһүктээх үлэ исписээлинэһим буолбатах быһыылаах. Ол иһин буоллаҕына ыһыктан ордук үлэлээн баран икки ыһыктан ордук үлэлээн баран аккаастаабытым. Били фронтун планын производство финансовый план диэн оҥоһуллар эбит. Онтон буоллаҕына били билиҥҥинэн бизнес-план диэн буолар. Эһэ ол оҥоһуута сүрдээх уустук, ону ону кыайбат этим. Онно хорох түгэннэрин оттон билэҕин иһин, хороҕун чисто экономическайдары оҥорор дьэ онно таблицалардаах онно оҥорор ыарахан этэ. Ол иһин ким Егорова Дарья Ионовна кэлбитигэр онно үлэбин туттаран бараммын бэйэм эрэдэбиэйинэн илдьибитим. Дмитриев Сергей Гаврильевич ыҥыран ылбыта. Инньэ гынан уу түһэритигэр үлэлэспитим. Онно буоллаҕына бу үс отделениены кэрийэ сылдьан уу буолбут ходуһаларын билиирдээн проект оҥорон. Онно 6 мөлүйүөн ылбыппыт. Ол 6 мөлүйүөнүнэн элбэх сир уута түспүтэ. Ол, ол дьылларга наһаа элбэх уу буолбута. Особенно хатыылар итиннэ элбэхтик уу барбыттар этэ, уолларын дьон эбит этэ. Инньэ гынан онно ол элбэх ууну кинилэргэ түһэрбиппит. Мадьааттарга эмиэ түһэрбиппит. Бу Маалыкайдарга буоллаҕына сирдэрэ тураата уонна маалыкайдар улаханнык наадыйбатахтара онон ити харчыттан кинилэр улаханнык туһамматахтара хатыылаах мадьаар туһаммыттара. Отонтон кэлин бу пенсияҕа таххан олордоҕум дии. Ону бэйэм сүөһү ииттэн сиэннэрбин оҕолорбун аһатан оттон олоробут сүөһүнү кыайан көрбөт буолан баран ити сылгы ииттэн билин сылгы сылгылаахпыт тото тыа олорор киһи буоламмыт хаһаайыстыбалаах буолуохтаах. Ону мин манна туоҕа этээри гынабын өссө. Бу президеммит саҥа уураах таһаарда ити кыаммат ыалларга көмө диэн. Онно буоллаҕына 105 тыһыынчаны ити уурааҕын кэннэ үчүгэйдик кэлэ илик. Мин босхо да биэрэбин өйдөөбөккө сылдьабын. Олох босхо бэлэхтээн кээһэм, хайыырдан күн. Онно буоллаҕына техникаларгар, сүөһү атыылаһаргар, сиэмэ атыылаһаргар оннук көмө көрөллөр. Ол методиката үчүгэйдик кэллэҕинэ, ону туохтаан баран, ону биһиги олоххо киллэрэммит бу туохтуохпутун наада. Ол үптэн биһи туһаныахпытын наада. Урукку өттүгэр биһи нэһилиэк итинник граннарга, итинник субсидияларга улаханнык туһамматахпыт. Быһырыга баҕас туһанан хаалыахтаах. Биирэ ити, иккиһэ буоллаҕына били сылгыбытын кооперациялааммыт племенной сүөһү сылгыга киллэрэн ити үрдээх элбэх Россияттан даҕаны туохтан да кэлэр, ол онно эмиэ киирсиэхпитин наада. Ону биһиги нэһилиэк наһаа бытааммыт. Ону буоллаҕына дьэ бу кырдьаҕастар биһи урут өйдөөммүт эдэрдэрбитин үөрэтии хайдах диэн эмиэ санаа баар. Билигин буоллаҕына бу дьылы буоллаҕына биһи нэһилиэкпит тыа хаһаайыстыбатынан анаабыта тыа хаһаайыстыбатыгар онон туттумахтаан хаалыахпытын наада. Онон ити субсидияларга ити кэлэр племенной хаһаайыстыбаҕа ылгыларга кэлэр үптэртэн баас туһаныахпытын наада диэн. Уонна ити биир туох билигин ити боруодабыт сылгы боруодата буолла. Э боруода буолла. Ол гынан баран туох оҥоһуллуохтаах. Ити чаппандалар туох төһүрдээн ылсан үлэлиир дьоннор. Кинилэр үлэлээбиттэр ырааппыты били учебнай туох тутуллуохтаах. Ону чаппандалар былдьаатылар дии. Ону биһи төптөрү оҕотор кыахтаахпыт дуо? Мөкөдьөк кылгыта манна үөскээбитэ, онон манна биһи ылыахпытын наада диэн ити ити биир ити иккиһин. Аны үсүһүн буоллаҕына туох муосинан ынах сүөһү баарын наада биһиэхэ. Онон ынахпыт сүөһүтэ олох аҕыйаан иһэр, аҕыйаан иһэр. Быйыл ити өссө аҕыйыыр эмиэ чинчилэннэ, сорох дьоннорбут ити эмискэ баҕайы бараахтаан хааллылар иһин итилэр сүөһүлэрэ биир эһиллэр буолуохтаах. Онон буоллаҕына Ивановна Даниловна тэрийбит кооперативын хайдах эрэ сайыннарарга күүс-көмө буолуохпутун наада эбит этэ. Ону хайдах көмөлөһөрү билбэппин мин холобура. Дьэ бары өйбүтүн холбоотохпутуна итиннэ үлэлэһэн хаамай главное үлэһит көстүбэт эбитэ. Онон ити үлэһити булууга хайдах көмөлөһүөххэ баар этэ диэн. Ону ити тыа хаһаайыстыбатын күнүн тыа хаһаайыстыбатын сылыгар анаан маннык мероприятие оҥорбуттара, оҥорбута дьаһалтабыт. Ол онно ол мероприятиелар үлэ киирэллэригэр көмө курдук маннык эмиэ кулуупка дьону ыҥыран кэпсэтии ыытыахха диэн былааннаах сылдьабыт. Онно кэлэҥҥит эһиги бэйэҕит сүбэҕитин-амаҕытын биэрэргит буоллар үчүгэй буолуо этэ. Бу кэлэри кэлэри уонна чыһылатыар онно 25 чыһылатыар буолар. Онча биһиги олох отон үлэттэн туораабыппыт иһин биһи олоххо олохтон туоруу иликпит. Онон буоллаҕына үлэбит хамнаспыт өссө да тохтуур. Онон бары үчүгэй баҕайытык ити син биир нэһилиэкпит олоҕор кыттыһыахайын диибин. Оттон биһи бу ветераннарбыт бары кыттыһаллар. Ол гынан баран өссө күүскэ кыттыһыахха наада диэн мин. Ол иһин буоллаҕына ити туох баар буолар мероприятиеларын туохтары суруйаһатыыбын. Аны буоллаҕына били наһаа бааргын быһыылаах хоппуос кинигэтин суруй диэбиттэрэ. Мини библиотека урут кинигэ таххан турар, ону онно киирбэтэх дьоннор бааллар, ону салгыы сатыыбын даҕаны чэ били актыы биэриитэ мөлтөх, кыайан киирбэт. Уонна уруккубутунааҕар билигин туохтаан уруйуохпутун наада. Бэйэбит үлэлээбиппитин эрэ буолбакка, үлэ технологиятын уонна буоллаҕына бу сүөһү сылгы иитиитигэр атын даҕаны сир үлэтигэр хайдах гынан үлэлээтэххэ киһи элбэх бородууксуйатын ылыан туһугар холобура төбөҕүтүн үлэлэтэҥҥит суруйаргыт эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Уонна чэ барыбытыгар Өссө да үчүгэй баатык маннык санаатын түһэрбэккэ, олоххо активнай дыккыттаҥҥыт, олоххо көхтөөх буоллаххытына олоххут уһуур, онон барыгытыгар чэгиэн-чэбдик буоларгытыгар, чөл олохтоох буоларгытыгар баҕарабын. Отаамаран олордоххо, эрдээҕэр эбэтэ онон эрдэ былааннаан да тиэмэлээн да этиэххэ эбэтэ буоллаҕына дьон киһи Кырдьаҕаһы хаахха иһимэрдэн, үгэрдэн это кырдьаҕас киһи үгэтинэн эдэриччиминэн диэн итэҕэни девиз диир девиз ол билигин да баар он биһиги кыа туомаппыт Онон биһиги кырдьаҕастар үлэлээн хамсанан ыттахпыт, бүттэхпит, тугунан бу хаалан олохтон туораан, төлөттөн туораан олохтон буллуга. Этиигин ким да өйөөбөт гыммат буолан хаалла. Былыр биһиги хос хото дьэ республикаҕа кирэдибит, көрдөрүөбүт үчүгэйинэн элбэх оттура түөт ылгы элбэҕэтэ. Ылгы хобот боларыгар икки тыһыынча төбө баар буолуохтаах. Таах оччоҕо хобот болар. Онон мин икки тоҕо добытостоҕа манна кэлэһэн тахтарына Этаадьыбытым бу кэтэхтэри метровкалаан, кылаастаан бу пельменной сылгыны элбээтиннэрэн мээдьэ сылгылар буоллахтара кэтэхтэр эмиир оскати алтыачча хаалдым. Онон эбиэхтиннэбэтэ итиэннэ ол атыылааһыҥҥа, хайааһыҥҥа итиэннэ ол бэриллэриттэн кэтэхтэр тутуһаналларыгар өйөбүл буолуохтаах этэ. Ити быйыл буоллаҕына үсүһүн тэрийээри гыммыттар гынан баран тохтоотулар. Аны кыһын кэлэллэргэ кэлбэттэр дуу. Ол нара Дьокуускайга бэйэлэрэ билэллэр буолуо. Онон кэлэллэрин онон ылгыны айаннар буоллахха манна мин тохтуутунан түөрт кооперацияҕа тэрийиэххэ мутугурга тайдыахта, оҥкукта өттө итиэннэ кыранда өттө диэн. Ол гынан баран, түмэн баран бачча кыбаат диэн, онтон баччата пельменной диэн, уонна баччаттан ол тэриннэ марнык баччатан атыылыгын ити баччатан туттараҕын диэн, аны батарарга уустук буолла билигин Ынах эстэн ылгы ылай бар, ылгы аһар элбээн, атыылай бар, ынахтаар бөҕө тиийбит далга аһаталлар. Онон былыргы курдук ити бырааллыбыт ири туһа таарыаххытын президент быыһын биирдии мөлүйүөнү биэрэбин диэбитэ ол хаалла быһыылаах биһиэхэ. Онон мин үөрэҕин ол инниттэн атылласыытым бу Буолукааҥҥа дуу, Мэрэҕэ дуу, Маайа Басныгынан дуу киһи ол мөлүйүөнүнү биэрэллэр буоллар киһи үп-харчы көрдөхтөрүнэ уоттарга даҕаны итиэннэ дьиэ туттарга даҕаны итиэннэ ханна эрэ алтыстуу бэстибэн оннуна анаатахтарына Миэхэ былаан оҥорбутум баар. Ону бааһынай буолан бараҥҥын бэйэҥ бэйэҕинэн киһи бэйэтинэн урутаайма оһох киһи кыаммат ити. Ону кырдьаҕас аныгы дьонум ону истибэттэр даҕаны. Онон бу кырдьаҕастар Ону этиилэрин, быраактыкаларын барытын туһанан эдэрдэр үлэлиэхтэрин дьүөрэтэ кыытыытыгар. Итиэннэ бу үрэх сирдэри госполарга саха боруодатын, эт боруодатын элбэтиннэрэн ылларан киһи тэриниэхтээх үккэ ону таһан тэбэн бу туохтарын устук диирити итиэннэ итиэннэ биир уол биһиэхэ баар ити хираһан отой тоһумаппыт хираһан ньуул ылай ньуул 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 түөрт бырыһыанын эрэ аха эрэ туһанабыт иһиттэн үүнүллэр дьэдьэни отону уу хаптаҕы мунньоҕуну диэн малыынаны аны туохталлар онтон биһиэхэ буолла бу остуолга манна Ирааттан бу дьон олох диэн дьол буолар киһи доруобуйатыгар кэлэр ыччат доруобуйатыгар үчүгэй туох ону переработкаларга дуу кинилэрбит үчүгэй аппарат ылан биэрдэххэ наадахха хадар отон суоҕа дьэдьэн суоҕа хаптаҕас суоҕа туохтан дьахада үчүгэй аһылыктар буолбатылар так ону ото тэрийэр киһи ити бэрт буолуо Оны тэриллибэттэр аныгы дьоннор ити ыччаттар ыччаттарга билигин туохтуллар бесплатно үһү биэрэллэр Өйөнү биир ыалтан албакка үүттээх боруоданы ити Һунтаартан ити Дьокуускай диэкиттэн ылларан ону биир хаччылаах ылларан баран маны үчүгэй пиэрмэ тутан баран ити бэкээринэ туталлар дии аҕыйах хонугунан туоһунан аныгы материалларынан оннугу тутан баран киһи ата үлэһит үлэни уох тимата хаччы да хаччы берер 34 дон диэн тыытын хамнасты буоллахха ынахтан икки аҥаар үс тыытын ыы буоллахха хаччы манната буолла бииртэн уоттар туталлар төрдө койго юккун тутан бараннар холбуйуттар уората алтуол Үөгэйдэрэ тахха дьоҕуртаан тылларан тыллара туох тылыгар буоллаҕа ити бэҕэһээ табаарыста дуу күндээлэри ити мин төрөөбүт дойдунан араадьыйалаабыттара бу ынах продукциятынан аһара байдылатайдылар уонна атыылыыллар кэлэллэр диэн айдылар диэн Баҕана дайылыбына аты иккитэ барайдыбыта уҥа тэриммэтэ ити оройуон Байартан тэйэн баран бэйэтэ тэринэн киһи бу ыраах уолуйа-уохха бэйэтэ тэриниэхтээтэ. Уонна ону туттабыкка үүтүгэр атах хаччы быраан ииттэхтэринэ ол араас туохтары, йогуртары, оҕуруоттары сыырдара оҥорон атыылаатахтарына туттабыт дьаһал Бу дьаһалта туох ыйдаҕына дьоккаччы биэрдэхтэринэ тутуллар эбитэ. Уонна ханнык баарар тэрилтэҕэ туохха баҕарар биир салайааччы баар буолуохтаах лиидэр. Бу ити хостор дириэктэрдэрэ курдук. Ол лиидэр бу Специалистар бар буолуохтаахтар, мэлэрээтэр, агроном, строитель, бухгалтер, экономист, итиэннэ ол переработка киһитэ. Итиэннэ бу үбү-харчыны табыйар ыныраттан онно баран, манна баран материал бар киһи. Оннуктар буолан айдаҕын онно биирдиилээн киһиннэн бараҥҥын бу билиҥҥи үйэҕэ үп-харчы кырыымчыгар туохтааххын булбаккын талбаккын Ону улахан киһилээх тахсыылаах киһи наада. Онно киһини ата ата киһи булаатыа да бу баһылыкка наар аҕыстыы киһи тураатый дии. Тоҕо биир эмэ баһылыкка биирдэ турдун, биирдэ наһалайдын, саҥата манныгый баар. Биирдэ хос дириэктэр олдун, ити дириэктэр ылгына ким наһалайбат, оту гынна оттоппот, та Биһиги Оппуоспут буоллаҕына былырыын оттооппутун хаччыта билииннэ биэрэлик. Уонна ким оттуой доҕор? Былгыаттар буоллаҕына хаччаммыстын ылыттар, ким үлэлиэ? Ити туманан кэтэххэ биир атаабыттар ырдаҕа анна. Онон ити боруода ылгы боруодата кэҕиннэ быһыылаах. Уонна ылгыны ылгы оту батыахтаах, ыраах билигинтэн тэйиэхтээх, оччоҕуна. Хата арбыыра тоторо, аҕыйах тиһиирэ бэрт буолла. Ол эһэ бэрэһиэтин кыратык ону барда туоххайыахтаах били Мин диэм баччоҕум-улаах диэн страхование страхование баар буолуохтаах тыга хайдата. Ол кыра нахха диэмэ. Оччоҕуна киһи ничего туохтаачча. Итиэннэ аты үүтэттим, этэттим, итиэннэ халалтаҕа алтаны эттим тээтинник кылгастык. Бу мин манна олох үөскээбит үс директор добарытыгар совхоз тэрилэригэр аппыһаталлааха совхозка киирбитим. Ону Ньукулай Иванович хаҥа үлэлээн истэхпинэ Маркос тутуутугар үөрэттэрибит онно Тулаахы уонна трактористка нөрүөрэнэммин ветеранкалармын манна малдар үлэлиитигэр тракториһынан үлэлээбитим. Ол кэнниттэн дьэ халбарыйбакка трактористаабыт кыттан үлэлээн кэлбитим. Оттон Уйбаан Баһылаабыс саҕана основном окко сылдьар эбит. Бу полумех журналын халайан үлэлэтээччим. Ону Киһи оттоҕуна оттуур этибит. Тоҕо диэтэххинэ билиҥҥи курдук тугу бөтүрүөбэккэ тээһэппакка бэс ыйын үһүбэбээйиттэн уже оттуур сиргэр таһарааччылар. Холобура, биир түгэн эттэхпинэ Томтоһов Александр Александрович диэн этэ быһыылаата. Райком секретарынан олорон Алексей Александрович Арахат диэкиттэн биир бөртөлүөт 12 хаҕына наһаадайба табыт. Онно мин үс түгэхтээхтим. Ону оройуону бардын кэрийэн кэллим. Үс түгэхтээх киһи буойан эрэ баар эбиккин диэбитэ. Ону Иван Павлович дириэктирдээн олорор. Ону ыйытар эмээхини буолар диир. Хайа тугу иһиигитий, тугу аһаталларый диир. Ону буолла ээ кэнсиэрбэйи кэлэр, ону биһиги тоҥустар иһиэбэппит диэтим мин. Ону от иһини мин тоҥуһум билбэ буоллаҕым. Ону Уйбаан Баһылайска кэлбит киэһэ. Кэлэн эппит итинник үлэлиир киһиэхэ Тоҕо наатаҥын өлөрөн биэрбэккин, хаама сылдьар үһүөтэ өлөрөн биэр диэбит. Уйбаан Павлович сарсыарда кэлэн этэ аҕалбыта. Кыһыны тоҕо мөхтөрдүҥ да диэбит. Туохтан да тугу кэнсиэрбэйиибит диэбитим. Тоҥустарга иһиэбэппит диэбитим диибинэ. Аны көрбүтү аһа хаалбыт этне. Ол аҕана иһин ити маарыыга бу миграция киирбитин кэннэ Холобура, сибилигин хаһан да оннуга тоттооботохторо буолуо. Биһэн түгэҕэ түһэрэн турардаах сезонунан. Ол элбэх этэ. Сибилигин буоллаҕына 15 уон түгэ алаллар туһуох. Тэһин эрдэ туулары буоллар баар туохта этилэр. Ону кой киирэллэр эбит. Хаамай не баар. Ки бу хереска балыганньор дуусу ирдэбил да сүөйэтэ дианыбын. Билигин буоллаҕына киһи дьаабытынан сылдьар буолла. Кэтэх иэһэлэригэр аҕыйах оттоотулар даҕаны тохтууллар, аны туран бэйэлэрэ оттунан бараннар ол отторун 5 тыһыынчаҕа, 7 тыһыынчаҕа дылы атыылыыллар, холкуоска биэрбэттэр, холкуос суох буолан туттардаһар. Онон билигин холобур Анна Ионовна үөрэнэр буоллаҕына сирэ да суох быһыылаах. Оттон иһирэ окуллун хантан ол дьоннортон биэстиһэттэри тыычааты ылан элбэх үһүөн иитиэҕэй да. Аны киниэхэ хир наада. Үчүгэй хири бартын манна били биирдиилээн дьону бартын бас биллилэр. Дойду хирин бартын ыллылар. Ону аны да юлан билигин оттуур буоллаҕына миигин ээдээккэ ыытар дуу, орто ээдээгинэн дуу, онно оттоон биэрэллэр. Онтуҥ ити мааһыыттан Үс тыһыынча аҕалар дьоннор дьэ аҕалан биэриэхтэрэй? Отун. Ол иһин ити эмиэ кыаттарбат олох. Сирдээҕи буоллаҕына билигин үһүөнү тутар кыахтаах. Биир маннык гынан сөптөөх мин ити уруулар бааллар ыаллар. Олор иһин үһүөлээхтэр. Олору бардын холбоон биир үчүгэй халааччы киһи түмэн кооператив курдук дуу, холкуос курдук дуу, рукко курдук дуу тутара буоллар, ол дьоннорун бары иһирдээхтэр буолла. Олор үһүөлэрин холбоон үһүө гынан сөбөтө дии саныыбын мин. Уопсай туттаран оттоо дьонноро хаччылаатын ээ. Тугун да туохта этэр хүбэ хүбэ вот билиэххэ наада буолла. Дьонни холобура мин хаһан буолла хэттуон буолла уруккубунан олорбутум буолла урут элбэх үөлээтим эмиэ бу кэлин түөрт сыл буолла аны дьоҥҥо үс үөһэни өлбүтүм диэн хас буолла тум ахта буолла хас буолла хетте буолла Билигин уһэттэн курдук төбөнү миик тутан олорун. Оны миик туох да көрө туохтан кэлбэ буолар суохтар. Бэйэм күскүнэн оттугун. Онно туга а? Хатаан ылбак. Хуа ол урут биэс сүөһү диэн эт. Онтон үрдэтэн иһэллэр. Хеттыыр ынахтаах, ана хасырыганар ынахтаах буолуохтаах аны бол. Онон хиппэк. Отол Урукку урукку олох курдук ирдэбил баара буоллар, баар дьон үчүгэйдик үлэлиэ, оттуу, мастыы этилэр дии саныыбыт.